بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adab yang kemudian daripada zikir itu yaitu tiga perkara. Pertama, hendaklah ia tetap atau diam. Apabila ia diam daripada zikir itu dengan ikhtiarnya, dan hendaklah ia hadirkan hatinya waktu diam tadi, karena menanti-nanti warid madad ilmu laduni, warid zikir itu, yakni karena menanti-nanti faedah yang hasil daripada zikir itu. Nah, dengan berdiam setelah selesai berzikir, diam, diam dengan tenggelam pikiran kepada memandang Allah. Diamnya tadi. Tapakur, diam. Yang dipikirakan adalah Allah. Artinya mengingat dan memandang Allah. Dengan harapan memudah-mudahan dengan anugerah Allah datang ia faedah tadi atasnya. Maka tatkala itu diperbaikkanlah wujudnya, yakni hatinya. Waktu datang warid itu akan baik hatinya pada seketika itu jua, dalam hitungan detik, yang tiada dapat diperbaiki akan dia hati tadi dengan mujahadah, dengan sebatas berjuang baamal dan riyadhah melawan hawa nafsu itu, walaupun di dalam 30 tahun. Jadi menanti, menunggu madad, bantuan daripada Allah, yakni Allah kita hadangi membukaakan hijab. Bila Allah yang membukaakan hijab, maka 30 tahun berjuang, baamal, beribadat, tapi Allah belum membukakan hijab, kada terbuka hijab. Nah, supaya lebih lakas, bawa berzikir. Tuntung dari berzikir, hadangi, tunggui. Kalu pina kebetulan Tuhan membukakan hijab. Maka bila sudah terbuka hijab, kada kawa lupa lagi. Ini urusan kuasa Allah. Jalannya zikir. Kedua, setelah tuntung berzikir, hendaklah ia menahan napasnya daripada keluar masuk sebatas bisa. Karena ia terlebih segera pada membaikakan hati dan membukakan hijab dan memutuskan khawatir, bisikan-bisikan nafsu dan syaitan. Jadi diam, kalau bisa jangan bernapas, supaya kesah kita itu hilang. Hatan diam tadi, dia sebatas kawa kada behinak. Dengan harapan tenggelamkanlah dirimu di dalam kehambaan dengan sebenar-benar tenggelam. Artinya kada kawa baapa-apa dan kada beisi apa-apa. Bediam, lawan hinaknya ditahan. Dengan harapan kena Tuhan bari madad. Tuhan bari rasa. Rasa itu ia nang terbuka hijab. Bila sudah terbuka hijab, hati kita ingat kepada Allah. Nah, jadi selesai berzikir, diamnya tadi kayak apa? Jangan behinak, tapi kada lawas. Tumat aja. Dah. Baharap hitungan detik, bahkan hitungan beberapa menit, kawa kada behinak, menunggu terbuka hijab. Berkat apa? Zikir. Berkat apa? Waktu berzikir la ilaha illallah, kita ini hamba kada beisi apa-apa. Nang bujur beisi dan pantas bekesah sugih, bekesah alim, bekesah harat, Allah. Latihan, ada nang 100 dulu berzikir, ada nang 300, ada nang 1000. Latihan terus, akhirnya beranai. Beranai ini maharap paedah dari zikir, yaitu terbuka hijab. Di antaranya juga yang terbuka hijab, julus ma'as salihin, duduk bersama orang saleh. Itu pun bisa terbuka hijab. Bisa. Hatta orang salehnya tadi udah meninggal dunia, yaitu ziarah ke kubur-kubur mereka. Itu pun jalan terbuka hijab. Kalau kita ziarah, kita duduk dengan orang-orang saleh, kita mencintai dan senang dengan mereka, kemudian mereka pun senang kepada kita. Nah, nama kita, diri kita ada di hati mereka. Nah, saat itu Allah memandang hati mereka. Kalau Allah memandang hati mereka dengan pandangan kasih dan sayang, maka kita jadi orang beruntung, la yasyqa abada. Selamanya kada pernah rugi lagi. Kenapa? Karena Allah memandang kita dengan pandangan kasih sayang. Di mana Allah memandang? Di hatinya orang saleh. Di dalam hatinya orang saleh. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Julus ma'as salihin. Berkumpul, suka, cinta dengan orang-orang saleh, walau mereka telah tiada, yaitu ziarah ke kubur-kubur orang saleh. Ya. Itu termasuk daripada terbuka hijab. Amalan terbuka hijab. Namun puncak daripada modal untuk terbuka hijab adalah zillah wal iftiqar. Tuh modal. Orang mau terbuka hijab, jalannya adalah jangan ada yang dibangga-banggakan, nang dikesah-kesahkan. Jadi kededa diri, kededa kelebihan, dan tidak ada yang diandalkan. Jadi kesah sugih kededa, kesah harat kededa, kesah hebat kededa, dan kededa yang diandalkan. Bahasa kita kampung, tepelipit. Nah, itu biasa terbuka hijab. Tepelipit. Habis pikir, mati kutu. Nah, kutu nang mati. Habis sudah mentok, biasanya orang itu terbuka rasa, dekat dengan Allah. Beberapa orang, kata wali, datang menuju Tuhan lewat pintu amal, pintu beribadat, pintu ini dan itu. Ternyata ada pintu yang sunyi, nang masuknya nyaman jalan situ. Pintu apa? Zillah wal iftiqar. Merendahakan, mendudukakan diri di kehambaan. Jangan tegeretek sedikit pun. Unda ni betahajud nah. Lalu mudahan terbuka hijab tu maandalakan tahajud ngarannya. Unda ni nah baca Quran. Nah, unda baca Quran ini nih, anu, bisa dengan bacaan Quran unda ni nah terbuka hijab tu maandalakan bacaan Quran. Sekalipun baca Quran, sekalipun baca apapun, jangan diandalakan. Arti jangan diandalakan, jangan diandalakan itu kelebihan kita. Nah, itunya. Kita orang awam beingoh kadang-kadang. Ingohnya napa? Maandalakan itu ampun sorang. Kelebihan sorang, keistimewaan sorang. Rasa harat itu muncul, rasa istimewa muncul, rasa harat sorang, rasa beisi. Nah, itulah nang meolah iftiqar belum sempurna. Pokoknya kada bisi apa-apa lalu, inilah jadi datang kepada Allah. Kada bisi napa-napa. Lewat pintu itu Allah segera membukakan hijab hati seorang hamba. Mudah-mudahan bila sudah terbuka hijab, dibukakan oleh Allah, lalu buahnya mengerti, makrifat, paham. Nah, itu buahnya. Hah? Urang mangarti berarti beisi sudah. Pemahaman, pengertian. Lagi anum dibari Tuhan sudah terbuka hijab, mengerti, mengerti. Urang mengerti berarti parak banar lawan Allah, mun sawat paham lawan Allah tuh nah. Mengerti, dekat berarti lawan Allah. Amun hual tarus, salahakan tarus Allah Ta'ala, berarti kada paham lagi, kada pinandu lagi lawan Tuhan. Amunnya urang tu pinandu, terbuka sudah pemahaman, terbuka, ngerti. Nah itu, maka dari karena itu orang-orang yang sudah dibukakan hijab, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nya mengerti, ngerti terus. Liku-liku hidup mengerti. Anak sembilan usaha tetapi ada, sabar. Mengerti tapi tetap berusaha. Kada pusang, kada gelisah, kada sakit hati. Kenapa? Inya mengerti. Inya mengerti. Kenapa jadi kawa mengerti? Inya dibukakan Tuhan ilmu. Inya dibukakan Tuhan makrifat. Apa sababnya? Bisa jadi bejikir. Bisa jadi kumpul dengan orang-orang soleh. Allah yang membukaakan. Lalu menghadapi hidup itu pang, lalu mengerti. Tabuka hijab, tabuka dinding. Kadanya nyamannya tadinding, ha? Kada ada rasa. Ikam tuh hanyar kawin, bini beselawar, adalah rasa. Lain tadinding, nang kada tadinding tuh nang tatilanjang. Lalu berasa. Nah, rasa nang di hati ini ya mengerti. Mengerti itulah rasa yang kita cari. Hah? Dari mengerti lalu bahagia. Bila balum ketemu mengerti, balum ketemu bahagia. Nah, untuk mengerti, belajar meminandui Tuhan. Nah, Tuhan nang kita pinandui ialah Allah itu Tuhan, kita hamba. Kita yang mengerti, bukan Tuhan yang mengerti kita. Kita nang diatur, bukan Tuhan nang diatur. Apa amalan latihannya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Siang, malam, pagi, sore, hingga masa tuha, medi urang Banjar, permanen, berikit pandangan itu, mesra banar. Ngerti terus. Oleh karena itu, asyaddun nasi bala'an al-anbiya, thummal awliya, thummal amthal fal amthal, ay al-afdal fal afdal. Orang yang selalu diberi bala itu yang banyak para rasul. Kenapa? Ya karena mereka sudah ngerti. Para nabi diberi bala. Kenapa? Karena mereka mengerti. Para wali kenapa diberi bala? Inya mengerti. Jadi kada ada apa-apanya. Mereka malah bersyukur, pintarai. Saat lahir sampai hari kematian, seandainya bala dan musibah yang di dalam hidup dan kehidupan mereka, mereka bersyukur behimat kepada Allah. Kenapa? Karena kada pernah bertemu dengan kelezatan dunia. Allah. Hebatnya hati orang wali itulah. Kada suah tarasai, tadapati kenyamanan. Hidup penuh musibah, penuh bala. Hah? Nang ngaran kenyamanan dunia tuh kada pernah. Syukur bubuhannya. Kenapa? Karena kada pernah menggoda hati bubuhannya. Tuhuk aja sudah tapisah. Tuhuk aja sudah. Kada takumpul lawan kenyamanan. Jadi waktu mati kadada perpisahan. Apa? Pertemuan ja kadada. Kaya apa handak perpisahan? Hah? Kadada pertemuan. Kaya apa handak perpisahan? Mati nyaman. Tenang mati. Kenapa? Nya kadada perpisahan. Kenapa kadada perpisahan? Betamu ja kada suah. Seumur-umur hidup kada suah menikmati kenyamanan dunia nang luar biasa tuh. Mati orang ini kadada ai perpisahan. Masya Allah. Coba lihat Nabi Isa. Guring aja di bantal, bantal batu. Sampai iblis mululu, "Wahai Isa, bisi jua situ lawan dunia lah," jar. "Guring bebantal batu." Jadi jar Nabi Isa, "Hendakannya ambil lah situ." Hah? Mahadang hujan hanya minum. Mahadang tumbuhan musimnya nyar kawa makan. Kada-kada. Kaya itu hati orang-orang saleh. Kanapa inya mangarti? Nah, mudahan, mudahan liku-liku masalah yang kita hadapi, jawabannya satu, mangarti. Itu handak kita cari. Supaya mangarti, ya tabuka hijab ngarannya. Hah? Tabuka hijab, tabuka. Tabuka tu ya mangarti tabuka. Asal tatutup, mbah tu tabuka mangarti kalau ngarannya. Asal kada paham, lalu paham, mangarti ngarannya. Nah, mudahan, mudahan Allah berikan itu kepada kita, terutama orang Banjarmasin. Allah julungi hati-hati kita semua kaya itu. Kenapa? Karena kita perlu itu. Perlu banget sama itu. Soal kehidupan, kalau dijulung Tuhan duit, alhamdulillah. Kada dijulung, alhamdulillah. Dibari oleh Allah sesuatu, alhamdulillah. Kada, kada apa-apa. Kenapa? Mengerti. Bila sudah mengerti, hati damai, hati tenang. Nah, oleh karena itu, sering memuji Tuhan. Amalannya sebetulnya memuji lawan Tuhan. Pian Tuhan nang jadi Tuhan, ulun hamba. Duduknya di situ aja. Pian jadi Tuhan, ulun jadi hamba. Kada bisi apa-apa. Jikirnya la ilaha illallah kah, subhanallah kah, Allahu akbar kah, ha? Masya Allah, apapun. Jikir yang penting memuji. Kadada tapikir handak minta dipuji. Kenapa? Hamba, kada bisi apa-apa. Nah, kena tabiasa memuji, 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 dibari Tuhan rasa, yaitu mangarti. Kita ini diatur, bukan maatur. Kita ini mengerti, bukan diminta Tuhan yang mengerti kita, kada. Kita yang harus ngerti Tuhan. Hebat yang puncak ketika seseorang tidak bertanya kepada Allah, kenapa, ada apa. Kawa kada betakun, berarti sudah sempurna pengertiannya kepada Allah. Lau wa lim wa kaifa qaulu dzil hamaq ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Lau, jakanya kaini Tuhan ai. Kenapa kaini Tuhan? Kaya apa jadi sampai terjadi kaini Tuhan? Ini adalah sebuah kehilangan pengertian. Kasarnya, ini mehual lawan Allah. Ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Harusnya jangan bertanya, belajar mengerti. La yus'alu amma yaf'alu. Jangan ditanya kenapa. Alasannya pasti ada dan kita kada harus tahu kenapanya tuh, nah, kada harus tahu. Kita hamba, kadada hak untuk harus tahu. Kadada. Jalani dengan husnudzan. Jalan paling cepat untuk terbuka hijab jua husnudzan. Iya kan? Nah, husnudzan. Nah, itulah. Ketiga pulang, hendaklah ia menahan dirinya dulu daripada minum air imbah bajikir, tahani setumat. Betahan dulu, betahan dari behinak, hadangi madat, imbah itu ya anggap aja semenit-menit lah, imbah itu sudah behinak ai lagi, ayu ja minum lagi. Kaya itu. Kada jua nang sejam bah bajikir kada sing minuman, haus. Karena meminum air itu memadamkan akan panas yang didapat daripada zikir itu dan menghilangkan rindu inya jadinya kepada mazkur, yaitu Allah, yang matlub pada zikir itu. Jadi jangan diminumi banyu dulu. Pahadangan betahan hinak tadi bediam dulu. Imbah itu sudah. Syahdan. Nah, itu adabnya. Yalah, diam. Jadi lurung jikir digawi, lurung julus ma'as salihin digawi, kumpul sama orang-orang di majelis kaini nah. Kada tahu pang kita nang hadir ni ada wali, maambil berkatnya kita terbuka hijab, kada tahu jua. Karena syafaat itu kita kadang-kadang kada sadar. Syafaat tuh kita kadang-kadang kada sadar. Hadis saja secara zahir menyembahyangkan orang mati, susun tiga ikung safnya, syafaat. Walaupun baanam, jadi dua, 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 imam seikung misalnya, kaitu safnya orang mati kala, kada nang berata sebuting nah, sunat tiga ujar. Nah, dan si kita yang menyaksikan orang ini baik, orang ini nah baik. Kenapa orang ini baik? Karena kita disuruh harus memandang yang baiknya. Kenapa jadi harus disuruh memandang yang baiknya? Udzkuru mahasina mautakum. Kita disuruh urang mati ni nang dikisahakan, nang disambat, nang bagusnya. Nang bagusnya. Saksikan mayat ini ahlil khair, khair ja kita. Pas kebetulan ngarannya Hair jua. Yalah, saksi yang kita ucapkan itu bermanfaat, syafaat ngaran. Hah? Termasuk talqin, syafaat. Urang mati tah. Jadi dibacakan pelajaran, urang nang mati nya hidup di dalam situ, bila kena Mungkar Nakir datang, bila inya betakun jawabannya kaini-kaini, syafaat ngarannya. Nah, bisa jadi pulang syafaat handak datang Mungkar Nakir, nah, datang urang nang kita cintai, bisa urang soleh, bisa wali, bisa guru, siapakah? Inya kada usah nakuni nang ini, jar sidin. Bila inya manakuni jua, unda nang manjawabakan. Syafaat ngarannya. Kita harus tahu syafaat itu. Imam Ghazali asik mangarang, lalat hinggap handak minum, batahan sidin. Rahmatan bagi lalat, kasih sayang bagi lalat. Imbah itu pang tarabang lalat, nyambung pulang sidin mangarang, barkat memperhatikan dan perduli lawan lalat, inya handak minum, diliatakan sidin, perduli itu nah, larang harganya. Larang mana harganya. Perduli. Dapat syafaat Imam Ghazali, diampuni dosa, segala dosa sidin diampuni dan masuk surga gara-gara perduli. Di lain cerita, anjing yang menjulur ilat, padahal laki-laki ini sudah behimat turun ke bawah, ya kalo, julur-julur ilat. Inya sudah uyuh kesian ke bawah minum, sekali naik ke atas, naiknya jauh uyuh jua. Sekali dilihatnya di atas ada anjing maras banar melihat julur-julur. Turun pulang inya kesian, mah bu susah payah membawakan pulang banyu tadi. Julungnya ke anjing tadi, sigar pulang anjing, perduli kalo, syafaat. Syafaat. Berkat ngarannya. Nah, ayo. Padahal nang ditolonginya siapa? Anjing najis mughalladhah. Tapi perduli. Dosa besar kada menghargai. Bila kada menghargai, kada perduli, itu dosa besar. Dalam kitab tertulis, rumah yang disewa kada beidin maambil menguit, sagan kukuit gigi sedikit aja. Kada beidin, kada bepadah lawan nang ampunnya, ini ngarannya kada perhatian, kada menghargai, kada perduli lawan ampun urang. Sedikit aja kuitakan ke gigi, jadi masuk neraka. Kenapa? Bila berhubungan dengan makhluk, dosa begitu gonol. Bila berbuat baik dengan makhluk, pahalanya luar biasa. Kenapa? Hah? Kita nih nolongi urang, himung hati urang, gonol banar pahalanya. Kita melepasakan pepaci aja dari pinggir jalan supaya urang jangan teranjah, gonol banar pahalanya. Kenapa? Bila berurusan lawan makhluk, gonol banar. Karena Allah menghargai makhluk kekasihnya, yaitu Sayyiduna wa Habibuna. Kalau urusan sama Tuhan, Allah kurang lebih aja. Apapun lawan Tuhan kesalahan, Allah kurang lebih. Tapi bila urusan lawan makhluk, dosa dan kesalahan, Allah kada kawa ngambil keputusan. Terserah makhluk. Bila inya meridai, selesai. Bila inya kada meridai, kada selesai. Kenapa? Karena dia menghargai kekasihnya, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jadi hati-hati, mun handak berdosa, berdosa lawan Tuhan aja. Jangan berdosa lawan makhluk. Karena berdosa lawan makhluk nih, Nabi Adam takena, Nabi Muhammad takena. Itu nang jadi Tuhan sangit. Amun berdosa lawan Tuhan aja kan jadi masalah. Kada sembahyang misalnya, minta ampun, selesai. Kada pang menyuruh lah, ini kada menyuruh kada. Ini maksudnya jakanya pilihan nih. Kapal 18 baanggar berapa? 50 ribu, kawa ka 45. Elonnya khususan angsul 5 ribu, jangan bojek bulik nih. Suka sama suka, lawan makhluk kada berdosa. Berdosa lawan Tuhannya. Kada memperkosa. Anu aja, suka sama suka. Kada nyuruh kada. Ini kada menyuruh, ini dosa lawan Tuhan. Allah di jamban kita nasib betakai menyesal atas segala dosa itu, diampuni oleh Allah Ta'ala. Allah kurang lebih orangnya. Amun lawan Tuhan, tapi bila lawan makhluk, tuntungakan ja Tuhan urusannya. Karena di situ ada keterkaitan bermasalah nyawa lawan kekasih unda. Nyawa berurusan dulu. Bilanya kada tuntung, kada boleh. Nah, dari karena itu, jaga jangan tegawi dosa nang berhubungan lawan makhluk. Handak jua kah berdosa, dosa lawan Tuhan ja, kada pang menyuruh. Syahdan, paham tu lah? Dan segala adab zikir yang tersebut ini yaitu lazim bagi orang yang berzikir dengan ikhtiar. Ikhtiar tu disengaja, sadar, ikhtiar tuh, sadar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tu ikhtiar ngarannya. Adapun orang yang tiada baginya ikhtiar, nah ini terkena asiknya sudah. Kalau kadada sadar, maka yaitu tiada lazim baginya segala adab ini, itu terserah rasa yang bicara. Dan hiasan, hanya saja adab mereka itu taslim, menggiring bagi warid, bagi yang datang, yakni menerima bagi barang yang datang daripada zikir itu, serta hadir hatinya semata-mata kepada Allah. Dari karena itu, dan terkadang berlaku atas lidahnya itu Allah, Allah, hu, hu, la, la, a, a, ah, ah, ha, ha, hi, hi. Pokoknya inya sudah terkena halnya. Ini orang kada sadar lah. Napa-napakah? Ini orang mabuk cinta. Nah, namun masih sadar, zikirnya ya tadi, la ilaha, karena nafsu harus dibunuh, dipukul dulu. Atau suara dengan tiada huruf. Hu, hu, hu. Ya, berzikirnya tah. Nah, ini orang majzub, orang kena halnya. Ini orang kena halnya itu hati-hati, berjalan aja berzikir, berduduk berzikir, berdiri berzikir, semua dalam ingat kepada Allah. Alamnya alam cinta, alamnya alam tinggalam di dalam lautan cinta. Jadi awaknya ini modelnya di alam sebelah, hatinya di alam cinta. Ini kada kawa dicampur. Jadi berjalan aja orangnya nih, inya tuh panas kada terasa, hujan kada terasa. Kenapa? Lagi asik dalam percintaan. Siapa orang itu? Ada, kada berataan pang. Cuma hati-hati itu aja. Kalau pina tersambati orang nang kayak ini, orang gila saku aja. Hati-hati kalau pina wali. Nah, ini orang bercinta dasar kayak itu. Nah, iyalah. Atau menggatar-gantar karena telah galib atasnya zikir itu. Mau bergerak-gerak. Demikianlah disebutkan oleh Syekhuna wa Ustadzuna Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Sayyid Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ya, karena Syekh Abdul Samad Palembang, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu berguru dengan Syekh Samman Al-Madani. Jadi Syekh Abdul Samad Palembang ini, guru sidin juga Syekh Samman Al-Madani. Datu Kalampayan, guru sidin jua Syekh Samman Al-Madani. Nah, ujar si Syekh Abdul Samad Palembang, sebagaimana yang dah disebut oleh guruku dalam kitabnya An-Nafahatil Ilahiyah fi Kaifiyati Sulukit Tariqatil Muhammadiyah. Wa kullu hadhil adab talzamu dzakir bil lisan, wa amma dzakir bil qalbi fala yahtaju ila hadhil adab bal ila tasfiyati sariratihi amma siwallah. Dan segala adab zikir ini lazim bagi orang yang berzikir dengan lidah, ada aturan. Adapun orang yang berzikir dengan hati ingat, tafakur, maka yaitu tiada berkehendak kepada segala adab zikir, tetapi berkehendak kepada yang penting menyucikan hatinya dari barang yang lain daripada Allah. Kalau handak tafakur, bujur-bujur tafakur tentang Allah. Kalau handak mengingat, bujur-bujur ingat, jangan dicampur lawan nang lain. Itu aja adabnya. Adapun nang adab di muntung, adab nang baadab tadi tu mun di muntung, beduduk, mun kawa bujur-bujur berasih wadahnya. Amunnya hati yang bejikir, kadada adab. Yang penting ingat, yang penting fokus, merasa-rasa. Nah, justru itu awalnya adalah memang jikir di muntung. Wallahul hadi ila sawab. Al-faslu tsalits fi kaifiyati dzikri. Nah, ininya nah. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan kaifiat nani cara bejikir. Mudahan kawa maamalakan sedikit demi sedikit supaya terbuka hijab. Hijab nih terbukanya, dapat pengertian, dapat rasa. Kaifiat jikir itu atas beberapa bahagi, tetapi aku sebutkan di dalam kitab ini tiga kaifiat, yaitu yang disebutkan oleh Syaikhuna wa Ustadzuna al-Afkham, Maladzuna al-Akram, Al-Arif Billah, Sayyidi Asy-Syaikh Muhammad Semman rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya yang bernama An-Nafahatul Ilahiyah, yaitu kaifiat yang pertama, bahwa duduk ia menghadap kiblat seperti duduk di dalam sembahyang tahiyat awal, dan menaikkan ia dengan la ilaha itu dari atas pusatnya, padahal diniatkannya dengan la ilaha itu menafikan, meniadakan akan barang yang lain daripada Allah Ta'ala daripada hatinya, dan diniatkannya dengan illallah menyampaikan akan dia kepada hatinya, yakni kepada hati sanaubari, padahal memalukan kepalanya kepada pihak kiri dengan illallah itu, serta dihadirkan akan maknanya itu di dalam hati. Sederhananya, duduk kaya tahiyat awal atau ya duduk kaya sembahyang. Imbah itu membaca la ilaha illallah dari pusat naikakan ke atas. La ilaha illallah, hantam ke hati illallahnya. Jadi waktu la ilaha, kededa kesah yang lain. Seberataan kededa kesah. Seberataan kededa cerita, kededa kelebihan, dipukul, arti dipukul ditiadaakan. Gancang-gancang meniadaakan. Dari atas pusat, dari pusat naikakan ke atas. Nih, ke bawah sini. La ilaha illallah. Itu. Ini urang bejikir tuh bahari macam-macam, kalau ada nang, no, kayak ini, nah. Itu di kampung tuh, di hulu sungai, bila sudah betahlil tuh pasti garak nih, kepala begarak. Kada kok beranai. Inya memang asik. Mun beranai kayak itu antara 2 jam kada mangantuk guring. Atau kelaparan tuh antara 2 jam. Ya pasti anu awak nih begarak kayak urang bakasidah jua, anu apa, irama bikin awak nih gagah. Ya Allah, ada gerak, gerak, gerak. Ya kayak itu urang becinta, dasar kayak itu. Nah. Jadi waktu illallah, Allah aja nang ada kesah. Diantar Allah tadi ke dalam hati. Tung, udah dibuat. Tung. Hati simpanilah Allah aja. Simpani, nang lain buang, Allah aja simpani. Nah, itu. Kesah Allah aja nang disimpani tilah, ngatakan tiai. Nggih, jati. Nah, itu. Jadi la ilaha, kemudian diberubut, dibuang, dihapus, ditiadaakan, hanyar nang dibuat ke hati illallah. Nah, itu. Nah, tilah, tilah, nah, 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 ini aja simpani. Kisah ini aja nang simpani. Jadi hati ini mbah sudah apa ngarannya tuh? Nang di plastis lalu di kopi. Nah, di kopi, kada di teh nih. Di kopi, bang, masukakan, berarti isinya plastis tadi kopian tadi itu aja. Nah, jadi waktu diandak di layar laptop atau komputer, ya lah, dibuka folder, folder itu ada kalau nang wadah iwak rajin tuh nah. Nah, dibuka isinya pasti nang di kopi tadi, kan kayak itu, ya lah. Nah, jadi si hati ini kadada beisi kesah, enggak ngesahakan Allah, enggak memuji Allah. Kenapa? Diandaki pang. Nah, tilah sambut tilah, ting. Nah, tilah sambut tilah, ting. Nah, gitu. Ya lah. Oh, enggak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya titi sambut tilah Allah nah. Nggih, jati. Kopi, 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 kopi. Jadi kopi nang kedua ini menyaraki kopi pertama. Kopi ketiga menyaraki pulang kopi kedua. Ini nang datang berapa kali ini menyaraki kopi, kopi, kopi tadi. Kopinya sebuting aja. Kopian, ini kalian kopi minuman lain. Maksudnya nang dimasukakannya nah. Jadi nang kali kedua ini melicini, kali ketiga melicini sampai bersih kopiannya tuh. Nah, lalu waktu membuka di laptop, ting, mencungul. Lalu bersih, bagus. Yang jelas, Diberubut sudah nang di hati tadi, set, delete dulu. Nah, titik ni jalah tu lah, ting. Illallah, illallah. Nah, ya kah? Itu karena perlu apa jadi diberubut, dibuang. Kita ini bakas begaduhan macam-macam. Di harddisk tu macam-macam nang direkam. Sampai pelem betutui di situ dimasukakan jua. Sampai nang menyambati urang di situ dianu jua. Dihapus ai dulu, buangi dulu. Danu mucil kada mau dihapus. Ada kode nang harus dipakai. Paksa bekiau sistem lain untuk menghapus. Mun kada, kada mau hilang. Hah? Buka sistem, cari di sistem, kikihi ucaranya ini menghapus. Hanyar hilang, mun kada, kada mau hilang. Pasti likulli da'in dawa, tiap penyakit ada obatnya. Bila handak mendelete pasti kawa. Tapi pang ya perlu perjuangan. Sampai kosong, habis bersih. Itu gin dibersihi bujur lu harddisknya, karena bisa jadi ada virus nang tersembunyi nang kada kelihatan bersembunyi di harddisk itu. Oh, bersih-bersih ada pulang anunya sistemnya, habis sudah. Hanyar illallah, illallah, illallah. Itu kah nih buat nang anum-anum paham. Kalau nang tuha harddisk kada tahu sih. Anu cil ai, anu kai ai. Jaka pian manabung, tabungan itu pian andaki duit aja. Jangan pian andaki lain pada duit. Nah, jadi ting tong. Buat pulang duit, ting tong. Jadi dalam tabungan tadi kisah duit ja, kadada lain pada kisah duit. Amun pian buat di dalam tabungan tadi anggur, pisang pian kajal jua dalam tabungan. Lalu tabungan tadi tabungan camuh. Tabungan duit iya, tabungan anggur iya, tabungan buah iya. Nang dibuat dalam tabungan tadi duitnya ting tong. Nah, buat pulang ting tong duit. Isinya biar banyak duit ngarannya. Biar betuyuk duit ngarannya. Satu aja, hati isinya Allah. Apa isinya Allah? Hati hanya kisah Allah. Kisah Allah aja. Ting tong. Nah, ting tong. Nah, ini cara pertama. Kalau kada kaini pang guru jar, kada apa-apa jua. Kada apa-apa, yang penting la ilaha illallah. Illallahnya barang tumbukakan ke hati. Nang menumbuk ke hati itu maksudnya model menimbai. Tung, kaitu. La ilaha illallah di kita. La ilaha illallah di kita. Allahnya di sini. Kenapa? Membuang, menyimpan. Nah, lalu hati tadi, lalu modelnya dipadahi sudah ti, nyawa hamba ti lah, nang bujur harat tu Allah ti lah, nah ingatakan bila nyawa mengisahkan harat tu kisah Allah ti lah, lain kisah nyawa, gih, nah, nanti illallah, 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 lalu 100, 200, 300, 400, 500 jikirnya, lalu hati tadi tu mesra. Mun kada mulai wayah ini, nang masuk ke hati kita apa? Kebanyakan, jaka pang nang masuk tu bagus, danu rigat. Gara-gara rigat kamar ya, nang macam-macam di dalam kamar tadi, botahi kucing, botahi cacak, botahi manusia. Sudahnya kutang 5 tahun kada batapas, cawat bagantungan. Hati isinya nang itu. Lo kada tenang ai, berasihi dulu, buangi dulu. Nah, jadi ini cara pertama, jikir nang seadanya, waktu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, itu aja. Ya. Mudahan kawa kita, nang pentingnya itu nang illallahnya nitu nah. Dan sekedar membuka sikit bayangan pemahaman, bayangan. Ingatakan bahwa semua alam, alam nih, semuanya ini memeranakan Allah Ta'ala. Memeranakan. Paham nggak? Lain Allah Ta'ala, lain memeranakan. Lampu ini nah memerankan Allah Ta'ala menarangi masigit. Lain lampu ini Tuhan lain memerankan. Mikrofon memerankan Allah menyampaikan suara ke mana-mana. Memerankan. Banyu memerankan Allah menghilangkan haus. Api memerankan Allah, memerankan Allah menyucul, menghanguskan. Baik. Itihi api, itihi kisah siapa? Peran siapa? Allah. Melihat banyu, peran siapa? Kisah siapa? Allah. Melihat lampu, di nah lampu ini memeranakan siapa? Memeranakan Allah. Berarti kadada kisah di alam semesta ini kecuali kisah dan peran yang diperankan adalah Allah Ta'ala. Mudahan paham. Peran semua. Nah, termasuk diri kita memerankan Allah Ta'ala. Itu dulu. Kita nolongi orang, ini peran Allah Ta'ala. Kita nih memeranakan Allah Ta'ala lah yang kawa menolongi. Kita ini memerankan, bukan kita nang menolongi, bukan kita nang harat, bukan kita nang hebat. Ini menggambarkan memerankan. Nah, kaini nah Allah Ta'ala nah menolongi orang nah. Nah, kaini nah. Berarti nang seorang menolongi orang nih mengesahakan nah Allah Ta'ala nah, Allah Ta'ala nah. Nang kaini perannya nah, kaini anu caranya nah. Jadi kadada kisah diri, kadada kisah seorang harat, nang ada itu kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintu dulu dasarnya. Itu nang dibuang, itu nang harus dihapus. Terus lalu misalnya saking ini kisah peran Allah nih, peran Allah, lalu kada sing menolongi orang lagi lah. Kenapa? Unda kada kawa menolongi orang jar, karena seberataan nang kawa menolongi Allah Ta'ala. Kaya apa tuh pahaman nang luput? Jadi waktu berbagi duit, nah Allah nah, lihat peran Allah nah memberi rezeki. Nah, peran ini memeranakan Allah memberi rezeki. Kita lah memberi, kada memeranakan. Kita ini memeranakan, bukan memberi. Memeranakan aja nah. Jadi mah melihat, oh kisah Allah nah, ini kisah Allah bagi. Nah, kita lah Allah Ta'alanya, bungul. Ada. Jangan mengaku-ngaku kita ada kisah. Nah, atau nolongi orang, atau membantu orang, atau kaya apakah? Ini peran. Peran. Memerankan. Oleh karena itu jagalah. Jangan sampai kita diusir dari keartisan. Artis bagi kita ialah kehambaan. Hamba itu ialah artis, artis itu ialah hamba. Duduk di kehambaan berarti diizini duduk di keartisan. Apa tugas artis? Memerankan. Memerankan. Ya nang lalu action. Wah. Action. Wah. Bila pina salah cut, inya. Nah, salah cut, inya. Cut terus, ampihi urang jadi artis. Membuang anu rekaman. Rekaman aur camuh puninya. Nah, mudahan. Jadi kita berbuat kebaikan, baapa jua pun ingatakan aku ini kadada kisah. Kisah ini kisah Allah. Inilah kaya ini nah Tuhan. Kaini am Tuhan. Berbuat baik, memberi rezeki, ini kaini am nah. Lalu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ini namanya kita telah kenal dengan Allah. Lebih dari itu, imbah sudah kenal, belajar mengerti. Sampaknya mengerti, kada betakun lagi. Sami'na wa ata'na. Nah, mudah-mudahan awal pembicaraan sebagai mukaddimah tentang cara berzikir agar hati kita mudahan bersih, mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal.